Halo teman, kembali bersama saya di Delta Musik ya. Saya akan memperkenalkan produk baru dari Kali ya, Kali Audio. Mountain View Bluetooth Input Module. Apa sih ini? Nah, saat setelah kita bekerja sebagai arranger, pencipta lagu, atau mixing, produksi. Nah, dari musisi dan player yang lain-lain, dari beberapa kan butuh review dari hasil yang kalian buat, atau kalian butuh mendengarkan atau ngulik lagu dengan praktis ya, tanpa ribet colok sana sini. Kemudian cukup dengan menggunakan handphone kalian, cukup menggunakan alat-alat sederhana kalian, teman-teman bisa menggunakan produk dari Kali Audio ya. Ayo kita buka bersama-sama produk dari Kali Audio, sekalian kita nanti dengarkan produk ini dan cara settingnya ya. Saya minta maaf kalau review saya ini adalah review yang sangat sederhana, tapi tujuan saya adalah alat ini saya rekomendasikan bagi teman-teman yang tidak senang ribet, yang mau praktis, bisa digunakan di studio, di cafe, atau di rumah, di kamar. Untuk pemutar musik sederhana pun ini bisa kita gunakan dan ini bisa kita manfaatkan ya. Kita buka ya, ada apa di dalamnya. Ini kemudian ini ada adaptor ya, ada adaptor dari Kali Audio. Adaptornya ini menarik, ada beberapa bawaan dari adaptor di dalamnya, ada sampai 1, 2, 3, 4. Kita lihat ya, ada 1 ya, ada 2, 3 ya, 4. Sifatnya ini universal, jadi di masing-masing negara tiap kelistrikannya kan berbeda. Jadi ini dikasih pilihan dari Kali Audio. Kalau di Indonesia saya rasa menggunakan yang ini ya, kalau di Indonesia yang chopnya 2 ini, bentuknya ini. Karena kalau kita melihat yang lain ini tidak cocok, ini terlalu mepet. Nah ini Singapura ya, di Asia ini juga di Asia. Salah satunya yang bentuknya 3 ini universal, di Asia Tenggara juga ya, ini ya. Karena kita ada di desa, saya ada di desa ya, saya ada di Tuban, saya ada di Indonesia, Jawa Timur tentunya, saya menggunakan ini saja ya. Pastinya ini cocok untuk daerah kita, tentunya daerah teman-teman juga. Terus ya, kita ambil adaptornya, kita coba pasangkan. Nah teman-teman, cara masangnya adaptor ini unik ya. Cara masang adaptornya ini unik. Ini di dalamnya Kali ini kita cuma apa ya, kita menekan bawahnya ini aja. Nah coba saya ini ya, nanti takutnya teman-teman saat beli tidak bisa masang ya. Ini ditekan ke bawah ini, kemudian nah pada bagian yang atas ini kita masukkan. Nah masangnya seperti ini, lumayan sulit ya. Nah ini bawah dulu, baru atas. Nah tangan saya kewalahan. Nah atas dulu, oke, bawah dulu, oke. Nah begini, dia kuncinya ada di atas dan di bawah. Kalau kita bawah dulu, kita pasti kesulitan. Jadi kita menggunakan yang atas dulu. Kemudian kalau ini sudah terpasang, ini kuat sekali ya, adaptornya 5 volt ya ini ya. Ya, ini. Terus kita ke unitnya. Nah unitnya bentuknya seperti ini, Kali Audio MVBT. Dia koneksinya adalah Bluetooth ya, inputnya kita menggunakan Bluetooth.
Di sini disebut Bluetooth Input Module, ya, produk Kali dari SAP. Nah, kemudian kita melihat ada fasilitas adaptor 5 volt, ya, kemudian XLR output, kemudian TRS output. Kita bisa menggunakan yang ini, kita bisa menggunakan yang ini. Kemudian di sebelah sini ada fasilitas 3,5 jack, ya, untuk headphone aux, bisa headphone, bisa apalah ini mau digunakan untuk apa, ya, ini ada difasilitasi. Kemudian ini ada volume gain, ya, ada volume seperti ini. Kita coba kita sambungkan ke speaker. Jadi seperti ini, ya. Nah, saya menggunakan jack TRS LR, ya. Outputnya sini saya masukkan ke monitor stasiun. Kalau nggak ada, ini bisa langsung ke speaker. Karena saya menggunakan lebih dari satu speaker, saya menggunakan fasilitas ini supaya saya bisa menggunakan satu persatu speaker ini. Kemudian kita coba nyalakan. Nah, Bluetooth ini nanti bisa kita sambungkan di handphone anak saya. Amit, pinjam. Nah, kita bisa mencarinya yaitu di sini, ya, Kali MVVT, ya, MVVT. Kita klik, ya, kita klik. Setelah tersambung, ya, ini oke. Setelah tersambung, kita coba memutar lagu saya sendiri. Lagu ini saya dibantu Mas Anton Golok untuk mengisi musiknya. Lagu dangdut, ya, karena basicnya saya adalah penyuka dangdut original. Kita putar. Volume di handphone saya naikkan, ya. Kemudian Bluetoothnya kita nyalakan volumenya. Nah, ini saya menggunakan handphone untuk memutar. Jadi manfaatnya ini, kita bisa mereview lagu tanpa kita ribet copot-copot, kita inputnya pakai kabel dan lain-lain. Jadi saat ada klien, saat ada teman ingin memutar atau mengulik lagu, kita cukup mengkonekkan ini Kali Audio Bluetooth menggunakan handphone atau fasilitas yang lain untuk oprek, ya. Kemudian saya menggunakan audio Kali LP6 untuk review ini. Kita dengarkan, ya. Speaker. Cukup, ya, praktis, ya. Coba lagi. Nah, itu tadi sedikit pengoperasionalan dari Kali
MVBT Bluetooth modul dari Kali Audio ya. Cukup praktis ya. Jadi satu, untuk mereview satu hasil karya dari teman-teman saat apa ya, mau cepet-cepetan nih, kemudian mau mengoprek atau mereview dengan menggunakan beberapa speaker juga bisa. Di sini ada fasilitas sampai 4 output ya, atau lebih, bisa menggunakan station monitor atau untuk mengulik lagu. Jadi ini rekomendasinya sangat praktis ya, tidak ribet. Yang mau tidak ribet, solusinya pakai Kali. Harga di 2 jutaan ya. Terima kasih teman, sampai jumpa kembali.